Президент Аслан Масхадов тахана дуй беш инаугураци йолуш адам деана, дукха адам дара хаза деха санна. ТӀаккха хӀокху зал чу тарлур дац, дукха арахь дукха адам дисина чӀогӀа хаза деха санна. Цундела и хӀун дара хьуна аьлча, и Дела вайн нехан къоман лаам бара, вайн нахана лаар, вайн нахана дерриге синкхетам болуш, Дала вайна хьаделла болу паргӀато, маршо ю, Дала мукъалахь вайн адамаш шен езаш хилар тахана дӀагайтира. Цундела суна ала лууш дерг хӀун дара аьлча, оцу веза волчу Дала декъал войла вайн керла паччахь. Дала вайна муьтӀахь войла иза. ТӀаккха Аслан вай харжар хӀун дара аьлча, Дала шен нисбатан некъ бу, Дала мукъалахь. ТӀаккха вуьш кӀенташ хаза деха санна дика кӀентий бара, ша массо а дика кӀентий бу уьш. ТӀаккха и кӀентий цунна юха а болуш, Дала мукъалахь вай ирсе дахар хир ду, вай Дала аьтто бийр бу кхуза Дала. ТӀаккха юха дерриг къам хьо дезачу денца, таханлерчу денца, хьо хаза малх кхетча, хаза Дала хьадаийтинчу хьо хӀаваъ тахана, оццул исбаьхьа даийтина долчу хьо денца Дала декъал дойла вай къам, везан Дела. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Оцу веза хила волчу Дела массеран мархаш Ас деггара декъал во вай президент. Вай республикан ирсанний, аьттонний Дала и ваийтина дог а дохуш. ХӀунда аьлча, конечно, все были достойны стать президентами, все пятеро кандидатов, но все не могут стать кандидатами. Из всех народ выбрал сегодня, отдал приоритет Аслану Масхадову. Ну, Аслан Масхадов себя проявил как дипломат, как политик, как очень умный, сдержанный человек. И я очень надеюсь, что благодаря Масхадову, хьалха Дела волуш, цул Масхадов волуш, вай республике ирс, аьтту долуш, хӀара вайн тӀебеана бала дӀа а болуш, адаман тӀера бала дӀа а баьлла, адам паргӀатдаьлла, вай дика Ӏийр ду аьлла хета суна, Дала мукъалахь. Дала декъал войла Аслан Масхадов хьо. ХӀокху шина шарахь хьо дика вовзийти ахь, хьо мила ву хаийти ахь нахана. Хьай, цундела массо а халкъо иштта декъал валехь со массарна юкъахь. Дала декъал войла, везан Дела. Дала ша барт хилда вайна юкъахь, ирсе дахар лойла Нохчийчоь. Со тахана, муха эр ду, тахана вай чӀогӀа хаза доккха де ду, вай президент декъала мухӀли вора ас. Со хӀокху дийне вай кхаьчча, со чӀогӀа, со сайна Делан совгӀат хилча санна хеташ ю. Дала декъал дойла вай массо а. Дала декъал войла вай президент, вай къам. Оцу тайпана хала тӀамехь чекхдойла, Дала мукъалахь. И президент вай харжар, вай массо а иштта хаза нисдалар Делан совгӀат ду-кх вайна, Дала мукъалахь. Фольклорно-хореографический ансамбль «Ловзар» Республиканского дома детского творчества. «Ритмы Ичкерии». Художественный руководитель Какаев Магомед. Постановщик танца Алиев Асад. Спирман. Рамзаева Ирман. Народная артистка Чеченской Республики Ичкерия Рамзаева Бирлан. Тахана хӀокху масийтта шарахь дон вай сагатдина, вай къома дон дуккха дог леза, вай къома дуккха кӀентий, дуккха вай вежарий, йижарий, ярташ, хӀусамаш, гӀаланаш хӀаллакьхуьлуш вай сатийсина де ду хӀара. Таханлерчу дийнахь муьлхха а воьдучу президент декъалвеш дара вай, делахь къаьсттина хӀара Аслан вай нисвелла, тахана кхуьнан гӀиллакх, кхуьнан оьздангалла бахьана долуш, гӀийлачу къоме хьажа дона, къинхетаме бӀаьрг болуш волу стаг вай тахана нисвелла, тахана хӀара дерриг а къам суна декъала дала, вай мохк, вай вежарий, йижарий. Оцу АллахӀ Дала ша таханлерчу дийнахь оцу гӀийлачу мискачний бисина болуш дона, тахана хӀокху де эш болчу нехан бала а, сингаттам а, кхуьнан гӀайгӀа а шен йолуш санна дона, и декъала еш, вайн беркат дахьаш, вайна юкъа барт бахьаш, вай къоман сий, оьздангалла айеш Дала беркате, хьаша беркате президент, паччахь войла вайна Асланах. ТӀаккха тахана Аслан декъала ву аьлча, Асланигахь дерг тахана доккха дукъ ду, хӀунда аьлча халкъан массо а хьашташка хьажа везаш верг, дог лазадеш верг и ву. Суна вай къам декъала дала аьлла дара хӀара беркате, хӀара дика кӀант тахана вайна хьалха ваьлла, Далла халкъана юкъа хӀара дӀахӀоттана. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Государственный ансамбль танца «Фаризат».